Ndi breaking news nkhani yomwe yangotipeza chaposachedwa pomwepa ndithudi kunena kuti President wakale wa dziko la Zambia Edgar Chagwa Lungu ndoti wamwalira watisiya ndithudi moti tingakambe zoti anebatu okondedwa a Zambia ndoti ali pa chisoni chachikulu, chisoni chomwe chakuta dziko lawo lonse la Zambia. Nde tatiyeni tifotokoze bwinobwino nkhani imeneyi kuti no atisiya liti a Edgar Lungu zinakhala motani enanga kodiso iwo a Edgar Lungu ndi ndani kupangiratu kwa anthu omwe sitikuwadziwa ndi cholinga choti mwina mwake tidziwe adalowa bwanji mulamuliro wawo nanga kodi adalamulira zaka zake ziti zidakhala motani. Tiyambe kufotokoza motere. Kwatuluka malipoti chakumadzulo komwe kuno kunena kuti no mtsogoleri wakale wa dziko la Zambia a Edgar Chagwa Lungu ndoti amwalira. Iwowa amwaliratu ku South Africa mu mzinda uja wa Pretoria kumene amalandira thandizo malingana ndi malipoti omwe akubwera kuchokera kumeneko ku Pretoria. Ndipo izitu amatsimikiza ndi mwana wa mkazi wa a Edgar Lungu amene anabwera kudzatsimikiza izi kuti kwa masiku apitawa President wakale wa dziko la Zambia a Edgar Chagwa Lungu ndoti amalandira thandizo la mankhwala kuchipatala china ku Pretoria ku South Africa, ndipo akuti mmene zinalilimo anali under supervision kapena kukamba zonena kuti amachita kuyang'aniridwa ndithudi, kutanthauza zoti nthenda yomwe amadwala matenda amenewo analitu a serious kufika point yomwe achita kuyang'ana ndithu mopereka attention yonse, care yonse bwinobwino kuti no zinthu sizinali bwino. Ndi pameneto amanena kuna kuti mmene nthawi imakwana cham'ma 4 leloli ndikutito ndimene apezeka zonena kuti president ameneyo watisiya Edgar Chagwa Lungu. Kumakamba zonena kuti ndi president, kodi anali president wachipani zinakhala motani? Ndeti fotokozetu pano kunena kuti ku Zambia kuli chipani china chomwe chimatchedwa kuti no Patriotic Front. Tikutitu Patriotic Front. Inisha yake kapena shortcut yake sikuno timati DPP MCP UTM ukokonde kuti amaicha PF. Ndi Patriotic Front imeneyi ndionena kuti mtsogoleri wa chipani zimenechi adali ameneyo Edgar Chagwa Lungu. Ndipo iyeyu sizo adali mtsogoleri wa chipani chokha, adalinso mtsogoleri wa dziko mmene tikukambamo pano pati zikamba zonoti mtsogoleri wopuma wa dziko la Zambia, ndipo iyeyu adali mtsogoleri wa chinamba 6 Zambia chitengereni ufulu wake. President wa namba 6 adali iyeyu Edgar Chagwa Lungu, ndipo iye adatenga m'manja mwa Michael Sata kupangira kwa amene siti kumudziwa. Michael Sata adamwalira zaka zapitazo koma adali mmodzi mwa mapresident omwe adapangitsa kuti Zambia ikhale ngati yatukuka komakamaka pobwezeretsanso mphamvu ya ndalama ya Zambia. Michael Sata ndi kumwalira kwa Michael Sata iwowa a Edgar Chagwa Lungu adatenga Patriotic Front nayitsogolera ngakhalenso kutsogolera dziko. Ndipo mmene zidakhalira chidalitu chaka cha 2015 pameneno Michael Sata atamwalira dziko lidaganiza zopangitsanso chisankho china, chisankho chimene chimalizitse temu ya Michael Sata ija inali itangotsala kainali chaka chimodzi chimenecho ngati siziwiri. Ndikunapezeka zonena kuti a Edgar Chagwa Lungu amenewa anayimira chipani chimenechi pa chisankho chimenecho chomwe chinapangitsidwa nkupezeka zonena kuti awina. Tsopano atawina basi anamalizitsano temu ya Michael Sata uja nkuzapezeka zoti yabweranso tsopano temu ina yona utakapikisane ndikudaliso chisankho kumene kuja amapikisana ndi mkulu uja yemwe amatchedwa Hakainde Hichilema yemweno ndi president panopa ku dziko la Zambia. Ndi anapikisana naye nthawi imeneyo ndikuti kunapezeka zoti iwo asa Edgar Chagwa Lungu kuwinanso kachikena nkulamulira. Atalamulira ndi mmene timazafika mu chaka cha 2021 pamene kudachitikanso chisankho china kupikisana kachikena
ndi amene wawa Hakainde Hichilema ndi kudapezeka zotino Edgar Chagwa Lungu anabudulidwa, analuza ndithudi chisankho chimenecho. Owina anali amenewa Hakainde Hichilema omwe akulamulirabe mpaka napano kulamulira dziko la Zambia. Ataluza iwo Edgar Chagwa Lungu adaganiza zonena kuti basa lapandale ndazitaya, chifukwa mmene adaluza ndithu ndi mavoti ochuluka kwambiri. Gapu inali yayikulu kwambiri, inali gapu ya mamiliyoni anthu. Ndi unanoti amene zilirapo pam basi sindupitirizaso zachidziwikire, nzika sizinakhutire ndi ulamuliro wanga, ndipo sizingandivotereso bwanji ndipereke mpata kwa anthu ena omwe mwake angathe kuzawinaso chisankhochi, kuzawinaso chikuwinisaso chipani chikuti chiloweso mboma, chipani cha Patriotic Front. Ndi kunazapezeka zonena kuti munali ndithu chaka cha 2023, tukamba zoti 2021 adanena kuti sayimaso mu chaka cha 2023. Ataona zonena kuti Hakainde Hichilema wayamba kupala, nzika zinaso zayamba kusakhutira naye ndi mmene akuchitira zinthu. Adaona zonena kuti ndikuti mwinaso ineyo dali bwino nditabwerera bwanji kuti mwina tikakonzeko zina ndi zina, mwina nkuwina. Adapeza somo lalo ino nkulengeza kunena kuti iwowa azakhala akupikisana nawonso pa chisankho chimene chingabwere kusogoloku, chisankho cha Zambia. Komano kunachitikano zinthu zina kumeneko, makamaka kunena kuti koti la ku Zambia lidabwerano kudzaweruza mulandu okhudzana ndi iwowa. Makamaka sizoti unali mulandu oti kuamanga, koma kunali nkhani yokhudzana kuti kodi akuyenera ayimireso pajatu democracy imalola kunena kuti munthu akhoza kuyimira kawiri kokha. Ndi inali yonena kuti kodi akuyenera ayimireso iwowa, malingana ndi kunena kuti anayimirapo kawiri. Tisayiwale koyamba adapikisana nawo pa chisankho choyambirira chimene chimamalizitsa temu ya maiko osata. Chidali chisankho ndithu adachita kuvoteredwa temu yawo imeneyo ngatibe yomalizitsa maiko osata, koma amaitenga kuti sinali temu yoyamba. Nanga kodi akufunikanso ndi kuti temu ina yachiwiri kodi anayipeza imene anawinaso atazavota kachikena atamaliza maiko osata ija. Ndi apapa kodi nkoyenera kuti apikisane nawonso pa temu ina, sikhala temu yachitatu imeneyo. Ndipo khoti linabwera ndi kusagamula zonena kuti iwowa sanaliso ndizowayenereza kuti apikisane nawo pa chisankho chimenechi. Adalamulira malingana ndi democracy, ndithu samawapatsa mpata umenewo, kapena democracy sinapatse mpata umenewo malingana ndi chigamulo chimene khoti linapereka. Kuchoka pamenepo basi kumangomveka kuti Edgar Chagwa Lungu ayipena abwere, basi tidadzionanso cha m'mbuyomu makamaka kuti achitika msonkhano ku Njamba Freedom Park. Adibi atapangisa msonkhano wawo kumene kutazaza kunapezeka zonota Edgar Chagwa Lungu adaponyako zithunzi za msonkhano umeneyo, kuzangoyipasako moto choncho zozota kuti analiponso Edgar Chagwa Lungu alipo, anthu kumakamba alipo, koma zoti amadwala zimene zonseri maziwa kufikira panopa pamene tikumva zonena kuti anagonekedwa mawiki apitawa, kapena mwina kaya kuchipatala kaya ndi mawiki kani miyezi, koma akhalako kumeneko ndithu kwa kanthawi. Ndi pamene noto amalengeza kuna kuti panopa atisiya cha mafolomu lirolitu atisiya atadwalika kwambiri, ndoti po anafika point onena kuti madorola amachita oyang'anira, ndiye kuti usiku sanati kuyang'anira mwinaso zimashini ndi zimashini mbalimo kuonesesa zonena kuti munthuyu moyo wake mwina mwake ungasamalike. Komayo ndithudi nthawi imatha kungofika yonena kuti thupiso likagonja, basi kumangokhala ngati kuti mwina mayo kunalembedwa kunena kuti ku moyo udzathira pamene baba basi osati kutheratu poti adali mkhirisitu khangati wa chalichi cha service day. Ndi ngati kumakhala zokhulupirira zoti kuli moyonso wina mwina, koma ngati sikumakhala zokhulupirira zimenezo basi kumatinga kukamba zonena kuti atisiya, yomwe ndi nkhani yachisoni chomwe chakuta dziko la Zambia. Anthu osiyanasiyana omwe amankonda mkulu ameneyo akulira mmasamba mchezo. Tikati kulira ndi kuti mumvetse kuti akumalira ndithu kumazijambula kuti awawa ndi ali emotional kwambiri, akulira chisoni chagwira, chisoni chachikulu kwambiri. Komano mmene zilili panopa zili motero, iwo amwalira ali ndi zaka 68.
amwalira ndi zaka 68 inde ndi zakabe zochuluka koma osatibe ngati mmene mwina timayembekezera kuti mwina bweza kumafikabe cha ma 90 koma amwalira ali ndi zaka 68 ku South Africa mmene tikunenera pano. Funso lomwe wina ali sakufunsa ndoti nthenda yake dali nthenda yanji, nthendayo nde sakuitchula angoona kuti nthendayo sakufuna kuitchula pakanali pano ngati zingadziwike kutsogoloko ati zakhati kuyiphedulaso panopa koma notinena kuti pepani makamaka ku mtundu wa Zambia kanda Malawi omwe akuti mveraso kumaonera kuchokera ku Zambia chifukwa timaziwa timalandira mauthenga kuchokera ku YouTube timati ma YouTube analytics omwe amatiuza zonena kuti tili ndi anthu omwe amaonera kuchokera ku Zambia amene akuonera kuchokera ku Zambia pepani kwambiri chifukwa cha chisoni chimenechi. Tingotibe mzimu wa Edgar Chagwa Lungu ukause mtendere osatha. Kati muli maganizo ena ali onse mu comment section koma mulemekeza maganizo anzathu akutitu.